Mina olen Tiina Kütt, Rajaleidja keskuse juht ja psühholoog ja täna tahan teile rääkida laste vaimsest tervisest, eriti stressist ja ärevusest ning kuidas me täiskasvanutena saame aidata lastel nende olukordadega toime tulla. Sõnapaar vaimne tervis on viimasel ajal olnud vägagi kasutatav ja on palju räägitud sellest, et vaimse tervisega on raskusi nii täiskasvanutel kui ka lastel ja noortel inimestel. Eesti laste vaimse tervise uuring, mis TAI poolt 2022. aastal läbi viidi, ütleb, et peaaegu veerandil Eesti lastest võib näha ärevuse või meeleolulanguse sümptome. Juba päris väikesed lapsed, lausa koolieelikud, on sageli kimpus rahutuse ja ärevusega. Uue teemana on esile kerkinud kliimamured ja sõjahirm. Siia on saabunud tuhandeid lapsi, kes on tulnud sõja eest varju, kes on kaasa toonud oma ärevuse ja oma mured. Meid mõjutab kogu see tohutu infovoog, mis igast kanalist tuleb. Nutimaailm on saanud meie maailma osaks, see tähendab seda, et sotsiaalmeedia on meie ja ka meie laste eludes ja kodudes kohal peaaegu 24/7. Kõigil on kiire tööle, trenni, reisile, sellist lihtsat inimlikku koosolemise aega, kus omavahel suheldakse, räägitakse, mängitakse, loetakse, nii et kõik ongi päriselt kohal. Kellelgi ei ole käes telefoni, kellelgi ei ole lahti arvutit, seda on liiga vähe. Täna räägin sellest, kuidas lapse või noore inimese muret märgata ja kuidas aitata lapsel või noorel toime tulla pingeolukordade ja ärevusega. Kuidas me täiskasvanutena märkame, et lapsel on mure, millised märgid näitavad, et laps vajab abi. Kuidas märgata lapse muret? Kõige esimene ja olulisem asi siin on pange tähele muutusi lapse käitumises. See võib olla esimene märk, et laps või noor inimene vajab abi, on segaduses ja omadega puntras. Kui muidu seltsiv laps tõmbub eemale nii eakaaslastest kui täiskasvanutest, rahulikust lapsest saab äkki agressiivselt ja väljakutsuvalt käituv, tülisid provotseeriv ja vastupidi, rahutust sellist saab äkki endasse tõmbunud ja eemalseisev laps. Seega, muutunud käitumine võib olla märgiks sellest, et lapsel on mure ja ta vajab meie abi ja tähelepanu. Millised muutused võivad seda näidata? Esimene, mida jälgida, on meeleolumuutused. Laps võib olla kurvameelne, norus, nutab palju, ärritub kergesti. Üks märk on ka see, kui meeleolud hakkavad äkki väga kiiresti vahelduma. Ikka sajaga väga rõõmus, järgmisel hetkel seletamatult kurb, siis jälle rõõmus, jälle kurb. Väga tuleks jälgida ka lapse unerežiimi. Unehäired, kas ta ei jää magama või tõuseb väga vara ülesse või vaevavad rasked unenäod, mis segavad teda. Peavalud, seletamatud kõhuvalud. Kõik füüsilise tervise näitajad on korras, aga kõht ikka valutab. Mida väiksem on laps, seda rohkem paigutab ta oma peas ja psüühikas toimuva füüsilisse keskkonda, füüsilisse tervisesse. Seega sellised kõhu- ja peavalud väikestel lastel vajavad kindlasti tähelepanu ja uurimist. Üks oluline näitaja on see, kuidas laps tuleb toime õppetööga, oma peamise tööga siin elus. Pingelised olukorrad mõjutavad mälu ja keskendumisvõimet ja need on aju keskseteks funktsioonideks õppimise seisukohalt. Raskused tähelepanu hoidmisel ja keskendumisel, probleemid mäluga, vanad asjad ei tule meelde ja uued ei jää meelde. Mõtlemisvõime aeglustub. Traumateraapiast on tuntud ütlemine, ärevus kaaperdab mälu ja täpselt nii see ongi. Paljude noorte arvates on eriti raske reaalainete tundides, algkooliõpilastel tekib rohkem raskusi kirjutamise ja lugemisega. Kuidas laps
reageerib erinevatele elusündmustele, oleneb ka lapse vanusest, varasemast elukogemusest, arengutasemest, üldisest turvalisuse astmest, ka lapse enesehinnangust. Teismelised on tavaliselt rohkem endasse tõmbunud ja ettevaatlikud oma reaktsioonide väljendamisel. Sageli ei näita nad oma tundeid välja, vaid elavad neid sissepoole iseendas läbi. Noortel võib olla ka raske oma käitumist kontrollida ja seetõttu võivad nad sattuda pidevatesse konfliktidesse ümbritseva maailmaga. Kõik, mis on meelel, on kohe ka keelel ja kohe ka välja näidatud. Kui oled märganud mõnd muutust oma lapse käitumises ja toimetulekus, siis võiks mõelda, kui tavaline see on selles vanuses lapse jaoks ja kui kaua see on kestnud. Kui probleem kestab mitu nädalat või kuud ja hakkab segama igapäevaeluga toimetulekut, on põhjust reageerimiseks. Laste stress ja ärevus ning kuidas täiskasvanu saab aidata sellega toime tulla. Stress on taas üks selline sõna, mis on hästi palju kasutuses ja mis on tegelikult nagu ka üle kasutatud. Stress on tegelikult organismi loomulik reaktsioon ebaloomulikule olukorrale. Nii-öelda organismi häireseisund vastuseks kas seesmistele või väljast tulevatele stressoritele. Stressi olukorraga kaasneb ka ärevus, sageli sisemine pinge, rahutus, isegi paanika või hirmule sarnane tunne, mis on seotud selle tegeliku või kujuteldava ohu tajumisega. Need tunded on tuttavad meile kõigile. Samas võib ärevus olla ka meeldiv, näiteks siis, kui ootame lennujaamas kaua eemal viibinud sõpra või mõnda toredat sündmust. Kõik mäletame lapsepõlvest jõuluootuse ärevust. See oli ka ärevus, aga see oli meeldiv ja tore ärevus. Seega stressis ei ole iseenesest midagi halba, pigem vastupidi. Evolutsiooniliselt on sellel olnud täita oluline roll. Panna inimest end ohuolukorras kokku võtma, valmistuda olukorraga toimetulekuks. See on aidanud ellu jääda, koondades tähelepanu olukorrast väljapääsu otsimisele ning tõuganud tegutsema. Meie keha on tegelikult loodud kohanema stressirikaste olukordadega, nagu erinevad ohud ja ka haigused. Kui aga see ärevus on ülemäärase tugevuse või kestusega, siis ei ole seda lihtne taluda. Sellisel juhul muudab see meie elu hoopis keerulisemaks. Inimeste ja ka laste ärevuse talumise piirid on väga erinevad ja nende piiride ületamine võib olla halvava mõjuga ja langetada elukvaliteeti oluliselt. Ärevus on ülemäärane siis, kui see hakkab segama und, toitumist, suhtlemist ja nii-öelda vaimset heaolu. Täiskasvanuna ennast jälgides võime aru saada, et ärevuse taseme tõusust annab märku näiteks ebamugavustunne kõhus, pingetunne kätes või jalgades, peavalu, aina pähe jõudvad muremõtted, soov korduvalt detaile üle kontrollida või ka teatud olukordade vältimine. Laste ärevust on vahel keeruline ära tunda ja mõista nii lapsel enesel kui täiskasvanul, kuna lapsed üldiselt ei oska neid tundeid ise märgata ja nimetada. Laste ärevus võib ilmneda une- ja söömisraskuste, pea- või kõhuvalude, üldise halva enesetunde, sageli ka nutususe ja vanema külge klammerdumise, eakaaslastega suhtlemisest keeldumise, näiteks ei taha laps enam minna kooli või sõbra sünnipäevale või ei taha enam minna muusikakooli või huviringi. Sageli nad ka liigselt muretsevad, on kuidagi valvel olekus ja nii edasi. Ärevus võib olla ajutine, näiteks esinemisärevus, mis enamike inimesi tabab enne suuremat esinemist, või krooniline, mis avaldub siis igapäevastes olukordades liigse muretsemisena. Tähtis on märgata, millal normaalne pingetunne muutub lapse toimetulekut takistavaks probleemiks. Kuidas ennetada ärevust?
Esimene asi on see, et ärevusele kalduvat või ärevat last toetab selge päevakava, rutiin ja struktuur. See annab kindluse ja turvatunde ning teeb ootamatud muutused ja üllatused harvemaks. Hästi oluline on nii-öelda töö- ja puhkeaja tasakaal. Lapsel peab olema vaba aega ja laps peab piisavalt saama puhata ja magada. Sageli kipub näiteks õpiraskuste tekkimisel see tasakaal kaduma. Lisanduvad lisatunnid, õpiabitunnid koolis, kodus aina õpitakse. Minu praktikas on olnud üks väike 2. klassi laps, kes tegelikult kogu ärkveloleku aja ainult õppis, sest koolis läks halvasti, seal sai lisatunde, siis jõudis ta koju ja kodus öeldi ka, et peab õppima. Nii et see lapseke ei saanudki muud teha, kui ainult kogu aeg õppida, mis tähendab, et see tasakaal oli täiesti väljas. Ära jäävad trennid, mängud, mis kõik on lapse arenguks äärmiselt vajalikud. Nii ärevuse ennetamiseks, kui ärevate olukordadega toimetulekuks, kui üldse lapse arengus üks olulisemaid asju on usalduslik suhe lapse ja vanema vahel. Et laps julgeks oma ärevusest ja murest rääkida. Ära kunagi vanemana pisenda lapse muret või ärevust või ka hirmu ega püüa seda vaigistada. Kui sageli me oleme ise lapsepõlves kuulnud, et ära karda, tonte ei ole olemas, aga see ütlemine ei muuda seda tunnet väiksemaks, ta on endiselt seal voodi all. Küll aga murendab see usaldust vanema ja lapse vahel. Laps saab tunde, et pole mõtet rääkida oma tunnetest, sest seda ei võeta tõsiselt või seda ei usuta. Pisendamise hulka käib ka see, kui me tahame kohe asju parandama hakata. Nii-öelda, kui kuskilt on midagi katki, siis kohe plaaster peale. On ju vanemalgi väga halb tunne, kui laps end halvasti tunneb ja tahaks seda kohe muuta. Nii võib juhtuda see, et vanem hakkab kohe lahendusi pakkuma, süvenemata ja tegelikult kuulamata, milles asi tegelikult on. Kuula oma last, see on kõige tähtsam. Kuulamisest alles järgmine samm on rääkimine. Kui esitad küsimusi, sõnasta need hoiakuga, et oled valmis last või noort ära kuulama ning ei ole juba ette otsustanud, millega tegu on. Küsi avatud küsimusi, mitte kas ja miks, vaid mismoodi ja kuidas. Miks küsimus on üldse minu arvates üks mõttetumaid küsimusi maailmas. Kes oskaks täiskasvanunagi vastata, miks sa nii tegid? Miks sa selle rumalusega hakkama said? Miks sa nii tunned? Ei tea, lihtsalt tunned, see lihtsalt läks nii. Samamoodi ei oska ka noor inimene või laps sellele vastata. Kui laps ei ole väga avatud kõnelema, siis julgusta teda ja püüa teda rääkima suunata selliste küsimustega või lausetega, räägi lähemalt, too näiteid. Näiteks mõnikord käituvad inimesed nii sellepärast, et kas sinuga on ka nii? Ära kiirusta kohe nõuannetega. Otsesed nõuanded on üldse ühed kahtlased asjad, sest me kunagi ei tea, kuidas tegelikult teine inimene ja laps neid kasutab. Jäta vestlusesse pause, et laps saaks mõelda ja saaks lisada talle olulist infot. Paus vestluses on ülimalt oluline asi, aga me kipume seda väga kiiresti täitma, sest tundub, et vaikus ei räägi. Vaikus tegelikult räägib ja mõtleb väga palju. Räägi oma lapse või noorega ka stressist. Anna mõista, et stress on osa igapäevaelust ning on täiesti normaalne olla aeg-ajalt ärev või tunda hirmu. Noor võib arvata, et ta on üksinda oma tunnete ja mõtetega, et keegi ei mõista teda. Ja see võib panna teda veelgi halvemini ennast tundma. Kui ta saab aru, et paljud inimesed tunnevad end sarnaselt, võib tunda ka kergendust. Oluline on emotsionaalsete oskuste arendamine. See tähendab tunnetest rääkimine, nende äratundmine, ärevuse sõnastamine. Aita lapsele ära tunda ja nimetada tema tunne. Mida väiksem on laps, seda rohkem vajab ta abi
oma tunnete äratundmisel ja nimetamisel. Seepärast väike laps ütlebki, mul kõht valutab, mitte ma kardan. Kui laps ütleb, et tal on paha tunne, uurige koos, kus see paha tunne kehas asub, kas peas, rinnas, kõhus, vahest ka jalas või käes. Kas see on suur või väike? Kui väike, siis kui väike, kui suur, siis kui suur. Kas see on pehme või karvane või nurgeline või ümmargune? Mis värvi see on? Mida konkreetsemaks selle ebamäärase paha tunde saab, seda kergem on sellega toime tulla. Ka nukra mõtte või hirmu või kartuse saab sõnastades väiksemaks teha ja vahest hoopis ka minema visata. Kui sulle jääb mulje, et lapse raskuse taga on hirm või ärevus, siis peegelda seda talle. Näiteks ütle, ma saan aru, et sul on halb olla ja sa ei taha kooli minna, sest sa kardad kontrolltööd. Sul on hirm, et see võib minna halvasti. Anna lapsele sobivaid selgitusi ärevuse tunde kohta ning paku hirmust tulenevale stsenaariumile lahendusi. Näiteks saad sa talle öelda, sa oled ju kontrolltööks õppinud ja sul on siis alati läinud täitsa kenasti. Polegi oluline, et see kõige parem oleks. Peaasi, et sa oled õppinud ja pingutanud ja tuled sellega toime. Õpi lapse ärevust tundma ja aita lapsel stressiallikaid ära tunda. Lapsevanemate jaoks on esmatähtis hakata ise ära tundma lapse ärevuse esimesi märke. Nii saab suuremat ärevuse hoogu juba ennetada. See annab võimaluse ärevusega kimpus olevat last rahustada ning temaga koos õppida ja õpetada eneseabistrateegiaid, et keeruliste olukordadega paremini toime tulla. Näiteks lapsega koos arutada, millised on esimesed märgid või tunded sellest, et sa tunned ärevust tulemas. Üks ütleb, ma hakkan siis kiiremini hingama. Teine, mul tekib rinda selline imelik tunne. Kolmas ütleb, mu peas hakkab sahisema. Siis saab koos õppida ja harjutada, mis sel juhul aitab lapsel oma ärevusega paremini hakkama saada. Arutage ja mõelge koos välja võimalikult palju võimalusi stressiallika mõju vähendamiseks. Näiteks kodutööde puhul ei saa küll osa kodutöid tegemata jätta, kuid on võimalik välja mõelda strateegiaid, et nendest tingitud koormust hajutada. Millisest tööst alustad, millal puhkad, millal teed kõige raskemad, see kõik aitab ärevust vähendada. Leidke koos lapsega talle sobivad stressimaandajad. Koostage nimekiri tegevustest, mida noor või laps naudib ja mis talle tõeliselt meeldivad. Need võivad olla väga lihtsad asjad, teatud muusika kuulamine, jalutamine, ka vanniskäik. Oluline on, et tegevus lapsele või noorele endale meeldiks. Teda ei tohi survestada tegevustega, mis kellegi teise jaoks, näiteks lapsevanema jaoks nauditavad on. Inimesed on väga erinevad. Siinkohal mul tuleb alati meelde üks näide ühe abielupaari ooperiskäigust, kus esimese vaatuse lõpuks mõlemad juba tukkusid. Ja kui siis omavahel rääkides selgus, et sina ju tahad minna alati ooperis, ei sina tahad, siis tegelikult ei tahtnud kumbki seda ja te arvas, et teine on sellest huvitatud. Sama võib juhtuda ka meie suhetes lastega. Kuulake, küsige, rääkige. Kuidas toetada lapse toimetulekut stressiolukorras? See, kuidas last tema ärevuse korral toetada, oleneb tema vanusest, vajadustest ja olukorrast. Aga esimene, kõige olulisem asi on see, et lapsevanem ise jääks rahulikuks. Teatavasti tunded nakkavad ja eriti seda lähedastes suhetes. Inimesel on peegelneuronid, mis peegeldavad teise inimese käitumist, tundeid ja mõtteid. See tähendab, kui üks meist on ärev, siis enamasti muutub ka teine ärevamaks. Kui üks rahuneb, siis rahuneb ka teine. Peegelneuronite olemasoluga selgitataksegi imiteerimise ja empaatia mehhanisme
ja neid saame ära kasutada ka laste rahustamisel. Kui laps või noor tajub oma mure või ärevust avaldades, et vanem hakkab liigselt muretsema, siis ei saa ta seda, mida tal vaja on, ta ei saa rahuneda. Samuti võib laps tajuda, et toob muresid juurde ja on koormaks ja sellises olukorras ei pruugi ta vanematele enam oma raskustest rääkida ja nii jääbki ta ikkagi oma murega üksi. Tõsi, vahest on ka täiskasvanul väga raske rahulikuks jääda, eriti kui sinu laps on mures ja hädas. Üks lihtne ja triviaalseltki kõlav asi, millega me kõik saame ennast rahustada ükskõik millises ärevas olukorras, on hingamine. See kõlab tegelikult jaburalt, mida me siis teeme, kogu aeg ju hingame, kui ei hingaks, siis poleks ka olemas. Samas, kui mõtlete mõnele olukorrale, kus pinge, ärevus või hirm on inimese kätte saanud, siis esimene asi, mida inimene teeb, on see, et ta tõmbab oma õlad pingesse, hingamine muutub pindmisemaks, süda hakkab kloppima ja nii edasi. Teadlik rahustav hingamine on abiks nii ootusärevuses, eksamihirmus, kontrolltööd tehes ja nii edasi. Mis veel toredam, seda saab lapsega koos kodus harjutada. Boonuseks on koos olemine, õppimine ja koos kogemine. Milline on rahustav hingamine? Hingad nina kaudu sisse, suu kaudu välja. Pikad, aeglased, ühtlased vaiksed hingetõmbed. Välja hingad vähemalt sama kaua kui sisse. Ära pinguta ega sunni oma hingamist takka. Pigem jälgi seda, teadvusta ja märkad, kuidas hingamine muutub aeglasemaks. Lõdvesta kukal, lase õlad alla. Hingates nii sisse kui välja, loe 4. Püüa hingata diafragmaga. Sisse hingates diafragma tõuseb, välja hingates vajub. Lõdvesta rinnakorv. See ei liigu palju. Võid panna ühe käe diafragmale ja teise rinnale. Nii saad jälgida, missuguse kohaga sa hingad. Tõuseb ainult diafragma. Aga rind seisab paigal. Välja hingates pinguta oma kõhulihaseid, et võimalikult palju õhku saaks välja hingatud. Vahest võib ka lõdvestava hingamise puhul öelda mingeid sõnu. Sisse hingates ütle endamisi rahu, välja hingates lõdvestus. Üks minu väike patsient ütles sõna vanaema, sisse hingates ema, sest vanaema oli üks tema turvaisik, kes aitas tal ka hingamisel rahuneda. 10 korda sisse ja välja ning tunneta, kuidas ärevus on juba vähenenud. Kokkuvõtteks, kui tunned ise ärevust või on mõni muu raske olukord ja sa näed, et sõber on pinges, siis parim soovitus on meelde tuletada hinga. Oluline on rahunemisel hoida tähelepanu siin ja praegu, mitte olla minevikus või tulevikus. Kasuta positiivseid sisendusi või positiivseid sõnu, nii otseseid kui kaudseid. Näiteks, kui hingad aeglasemalt, märkad, kuidas hakkad rahunema. Kui vasak käsi tõmbub üha enam rusikasse, siis ülejäänud keha lõdvestub. Hoidu negatiivsetest, näiteks mitte ära karda enam pimedat, vaid see positiivselt ümber sõnastades tunned ennast pimedas järjest rahulikumalt. Väldi sõna üritama, mis on meil eestlastel väga käibes olev sõna, sest see sõna iseenesest sisaldab juba ka ebaõnnestumise võimalust. Ma üritan teha, ma üritan olla, mitte ma olen või ma teen. Paku turvalisust ja ära soodusta vältimist. Mõtle lapse arenguvajadustele ja katsu leida lahendusi, mis vastavad tema eale ja arengutasemele. Kui laps ei taha minna eakaaslase või sõbra sünnipäevale, siis katsuge koos leida neid võimalusi, kuidas ta end seal saaks paremini tunda.
sest sünnipäevast loobumine ei ole lahendus. Vältimine ei vähenda kokkuvõttes ärevust. Näiteks on mul olnud oma psühholoogi praktikas üks väike 2. klassi laps, kelle kodutee koolist läks aina pikemaks ja pikemaks. Ta hakkas iga päev järjest hiljem koju jõudma. Ja hiljem selgus, et selle taga on hirm, et ta saab kodus riielda, kui ta on saanud halva hinde, mitte sellise hinde, nagu temalt oodati. Ja et seda hirmu vähendada, oli ta oma peas välja mõelnud sellise skeemi, et kui ta näeb 3 ühesugust autonumbrit, siis ema ei hakka riidlema. Aga leida koduteel 3 ühesugust autonumbrit on päris suur vaev, selleks pead sa päris kaua ringi kõndima. Nii see tema tee aina pikenes ja pikenes. Niisiis pingeliste ja keeruliste olukordade vältimine ei vähenda ärevust. Me peame pigem leidma koos lastega viise ja võimalusi, kuidas nendes rasketes olukordades paremini toime tulla. Kuidas toetada last kriiside või suurte muudatuste ajal? Iga eesootav suurem muudatus tuleks läbi rääkida ja selgitada ka lastele. Kui ees ootab näiteks lasteaeda või kooliminek või miks mitte ka arstil käik. Veelgi enam, kui ees on raskem ja keerulisem sündmus, näiteks vanemate lahutus või matused. Meil on sageli täiskasvanutena kiusatus lastele keerulistest muudatustest mitte rääkida, põhjendades seda sellega, et nad ei saa veel aru, et see on neile liiga raske, tahame neid kaitsta ja nii edasi. Tegelikult annab nii lastele kui noortele turvatunnet just see, kui eesootav on koos läbi räägitud. Missugune on koolimaja uksest sisseminek, kus on sinu klass, kust leida täiskasvanuid. Olulised on ka nii-öelda suured pisiasjad, kus asub WC, kust käib tuli põlema, kus on garderoob ja nii edasi. Ka vanemate lahutuse puhul on vaja sellest lastega rääkida. Parim, kui vanemad teevad seda koos, suutes vähemalt selleks ajaks oma tunded ja erimeelsused kõrvale panna. Missugune on elukorraldus järgmisel nädalal, ülejärgmisel, sel kevadel ja üldse? Millal ma oma ema või isa näen? Kas vanaema jääb mulle ikka alles? Küsimusi võib tekkida palju või hetkel ka mitte üldse. Tähtis on, et laps söandaks neid küsida, kui need tekivad. Täiskasvanu kohustuseks on neile vastata. Taas niisugusel moel, mis vastab lapse arengutasemele ja tema vastuvõtuvõimele. Tähtis on suurte muudatuste ajal säilitada võimalikult tavapärane rutiin ja päevarütm. See annab tunde, et midagigi on siin maailmas veel kindel. Näiteks iga tööpäeva hommikul algab ikka kool, kui vastumeelne see ka poleks. Ikka läheme õhtul koeraga jalutama, ikka on kolmapäeval võimlemisring ja ikka loeb keegi õhtul unejuttu. Ole emotsionaalselt kättesaadav, valmis kuulama nii kriisi ajal kui ka pärast seda. Kui endal on raske ja ei suuda, siis mõtle, kes täiskasvanutest saaks aidata. Kas vanaema, onu, mõni hea sõber. Hea on teada, et laste reaktsioonid suurtele muutustele tulevad sageli viitega, mil me ei oska neid enam oodata. Vajadusel kaasa spetsialist, psühholoog, pereterapeut või sotsiaalpedagoog. Kokkuvõtteks, parim tugi lapsele ja noorele on kontakt, usaldus oma vanemate või turvalise täiskasvanuga. Koos oldud aeg on hindamatu väärtusega, ärgem laskem seda röövida ekraanidel, tööl või kiirusel. Võtkem iga päev aega üksteist päriselt kuulata, üksteisega rääkida ja kohal olla. Mulle meenub üks uuring, millest olen lugenud, kus püüti leida ühist nimetajat, mingitki ühist nimetajat Nobeli preemia laureaatide elust. Ega seda ei leitud, küll aga hakkas silma üks asi. Suurel osal neist oli lapsepõlves vähemalt üks ühine söömaaeg päevas.
õhtulauda kogunes pere kokku ja räägiti oma päevast. See annab lapsele kindluse ja turvatunde ja nende najal on kergem ka kõige keerulisemate eluolukordadega toime tulla.